Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman pencinta tanaman hias Nusantara. Pagi ini kita melihat eh, ada rak yang roboh. Rak tanaman hias saya, terutama ini untuk jenis bunga atau tanaman hias euphorbia. Jadi karena tadi malam hujan deras menyebabkan rak bunga ini patah dan belum saya perbaiki. Dan tentunya nanti siang akan saya perbaiki menjadi seperti semula. Nah, kalau kita lihat banyak yang amburadul, banyak yang terbalik. Jadi begini kondisinya. Jadi bunga euphorbia ini sempat tidak terawat, makanya hingga saat ini bunga yang tumbuh pun sedikit. Jadi tidak seperti di awal-awal yang tumbuhnya itu tumbuh bunga, tentunya tumbuh bunga lebih banyak dan bahkan sempat punya beberapa jenis warna. Jadi kondisinya seperti ini. Ini nantinya akan kita perbaiki. Kita harus ke kilang kayu dulu untuk membelikan kayu untuk ukuran yang sesuai dengan rak ini. Jadi hujan semalam sangat deras disertai dengan angin kencang, ya menyebabkan satu rak bunga euphorbia ini roboh, patah, dan ada beberapa yang bunga euphorbia ini patah. Nanti akan kita pilihkan lagi. Kalaupun memang ada patah akan kita rawat kembali. Dan media tanam yang tumpah akan kita tambahkan ulang. Kemudian bunga euphorbia ini akan kita rawat kembali seperti di awalnya. Jadi nanti supaya berbunga lebih lebat lagi, lebih banyak lagi, daun-daunnya juga lebih banyak. Nah, ini seperti ini, media tanam banyak yang tumpah. Oke, jadi begitu aja teman-teman. Ya, jadi pelajaran bagi teman-teman tanaman hias untuk menggunakan sebaik mungkin rak yang kita gunakan, baik itu kayu, tapi saya sarankan teman-teman menggunakan rak dari besi. Ya, menggunakan rak dari besi supaya dia tetap kokoh dan tahan lama. Kalau rak kayu seperti ini yang kita gunakan bisa tahan cuman 1 atau 2 tahun. Selebihnya itu dia akan lapuk, kemudian mudah patah. Oke, begitu aja teman-teman, mudah-mudahan ada manfaatnya dan ada pelajaran bagi kita semua. Oke, salam tanaman hias Nusantara.